ngiye kwita bamushira wanjye benshi uvugiramo ndagukora ibyo byinshi. Yes babe. Ajya gushaka umuntu ko nta mugore umurimo. Akanuka ibihaha kanuka mu kanuke umutima. Twayabona basimaze imyaka igihumbi batayoza. Kakozwa ibihaha gapfutakiza. Karame babe. Karame. Zingora wirereye. Kari ihende kari ibihaha kari umutima. Gapfutakize kanyerere muri wese. Ni cyamedi. Anuka mu kanwa ujya gushaka umugore w'umunsi. Medi. Ubuzima bwawe natambukira hihereza. Haguruka noga haguruka ibikwica. Haguruka. Najyanze. Iyi ntebe ya papa. Nayo nshaka. Ariko ibi ni mureke aranuka. Ntacyo nshaka. Ndayafite. Karame. Araragona. Wangira imico mibi ntabwo ukinshatse. Pe nukuri nimeduteranya pe. Uyu mwana ajyana icyo. Agira imico mibi myinshi. Nushaka reka kunshaka agashaka uvuga agashaka ibigushaka agashita ukomeye ishito gashinga amamenyo gashinga umutima muri kaburimbo gapfudakize gapfuga uzagashaka ibiguhitara agashaka ibikwica bakapfudakize njyana ku gatima gatumba icyo ashaka n'umugore ushaka agashaka ibi ashaka uburyo kakuga n'umurobo kagubwa nabi kitwa n'inzoka kitwa n'amibe kitwa no kwinera wantiswe